agyaman nagtanakitanak, surutanak, rumartan ditoy, darasal! Alodia mabinlaan, urayin nak! Alodia! Nagpigsat ni angin ang mangigigup kanya. Ingka gumaan ni Waldo asinurot ti babae, no pa'y marigrikatan amag na. Gapu iti angin amang igo kankwana. Aging ka, anakadanon da iti wangawangan, di ko kaya. Kat naglukat. Rumatan hindi mo kaya, sakbay agsamanan! Alodia! Bayan mo! Nakarawar ni Waldo, sakbay ang nagsara ti gukaya. Sinapol na ni Alodia, tadi na nakita itiruar ti gukaya. Di na mo ti aramitan na. Nagbayag anagnag na, ngam di na amo ti diso ngayan na. Awan apulos ti makita na aberde, tapasig ang nagdadakkel abat bato, kan kadaratan ti ayan na. Nalitay, kan awan ti biyag, ti aglawlaw. Waldo? Oh! Alodia? Alodia pangasim. Di kan umatayo. Agyan ka langit ya sidag ko. Iniggaman na at takos ti ima ti babae. Tapno siguraduhan na sa anan nga umatayo. Idikala at anagrangat ti daga. Iti nagpagtanda. Waldo! Alodia, di mo ibat ni Tima. Agpuyog ta nga oran niya pa'y tinapaspasamak. Alodia! Naibatan ni Waldo ti ima ni Alodia. Idinagsinan ti daga, iti nagbaetanda. Kat naging nadayuda. Saan na nga amuno kasano abumalasiw iti rengat ti daga, tapno mapan iti ayan ni Alodia. Idi kelaat anakita na ti panagbaliw ti diso, nga ayan ti babae. Anyo ti kayat asawon da ito'y. Inot ang nagparang dagiti kay kayo kan tumatayaw. Nagpintas abuya ti makikita. Iti ayan ni Alodia. Idinto takela at anagangin iti napigsa. Iti ayan
ni Waldo. Pagbanagan ni Waldo. Papagkayam. Denggan ti paggibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Waldo, itiguk kayam.